Cwestiwn go sydyn i chi, beth ydych chi'n wybod am Halen? Wel, dwi'n rhaid rhywfaint ar yn chips, dy cefn yn sglwdio, neith yna chdi, neith hynna'n iawn i mi. A heddiw dwi'n dod i'r lan ar fennau i ganolfan Halen Môn, i ddysgu chdi bach mwy am eu halen nhw. Felly, dwch efo fi. Helo, sef ai, ti'n iawn? Helo. Helo, bendigedig yma dydi? Ffantastig, yma di. Dwi'n deall bod chi'n cynnig taith o amgylch y lle gwych yma. O, yndan. So, yma ni. Croeso i chi ddod efo ni. Fawr iawn. Ffwr â chdi. Reit Eleri, dwi'n cymryd na fan hyn mae'r daith yn dechrau. Reit, a deitha ni chdi bach mwy am y stafell bach yma. Mae gennym ni'r paneli yma ar y wal sy'n, wel, deud y stori o'r tynnu'r dŵr allan o'r môr i'r Halen a wedyn cael ei bacio. Mae o'n broses ddigon syml. O, yndi, yndi. A deud y gwir, tydi? Ie, mae'n broses, fatha proses Mediterranean bron iawn. Ynys Môn yn anffodus ddim efo'r y fath o'r haul mae'r med yn gael, de. So, da ni'n dangos i'r bobl y ffordd da ni yn neud o'r ffordd personol. Mewn ffordd, swn i'n dweud, da ni'n neud yr Halen yma. Ond dwi'n deall ydy'r cyhoedd ddim yn cael mynd i fewn i fanna. Nadyn, ond ar Terry Wogan gael mynd i fewn, a iddo chi Kev Bach, swn i'n gallu neud rhywbeth allan iddo chi. Ewan nhw. Diolch gael mynd i fewn i fanna. Gewch, sydd efo fi. Na, peidiwch â chwerthin. Jimmy, ti'n o lew? Hefyd, ti'n iawn? Ys cyfarfo chdi. A chdi. Reit ta, deithau, beth sy'n digwydd o fan hyn? Mae hwn wedi bod yn gwneud Halen dros nos. Wedyn, da ni eisiau hel y Halen i gyd. Cared i maen o'n. Ddim eisiau styrbio chdi. Mi gael gweld chdi wrthi. Mae chdi mynd nos slo efo... Ti'n gwneud edrych mor hawdd. Ti'n neud o ers 10 mlynedd. Ti'n jyst dod arfer. Mae hynna ddigon ydi, ti'n misio mwy na hynna yn y tre? Ti'n misio gormod yn y tres, cos pan ti'n rinsio nhw, ti'n mynd i goffi o dros yr ochr. Ia. Cofio bod nes i gyffwrdd rhaw dweitha, a dweud y gwir. Pan wedi ddol gloi mam, sôn dwi'n fel. Ti'n codi fo chowan, chdi. Jyst tipio fo dol dipyn. Mae'n rei drwm, dydi? A ni. A ni. 8 fan'na wan. 8 tre. A tua 8 fi di'n gael fel arfer. Ie, 8 ydy'r norm, 7-8. Ia. A dwi'n gael peltan os dwi'n gwllwn un, ia. Rinsio nhw, da ni'n galw hyn. Trio gael yr Halen man sydd rhy fan i bethau. A deith hwnna ddim yn ôl I hwnna na. i'r peth Da ni'n diwedd. iwsio hwnna i neu fine salt a... Does y byd yn cael ei wastio. O, nagos. Mae hynna di rinsio. Felly ar ôl chdi rinsio fan'na, mae o'n dod i fama wedyn, di? Ynddi, mewn piles. Ydyn, maen nhw'n fama dros nos. Tan bora. Mae'r gres, y heaters yn helpu nhw'n sychu hefyd. A maen nhw'n mynd i mewn i draiar, dda. Maen nhw'n mynd i mewn i tres green, le. A ia, ti'n gweld y gwahaniaeth rwan, dweud? Ydyn, fydd hein di sychu. Dwi'n bora fori. A dwi'n dod allan, gael ei pwyso am i drwad i pacio. A na ni, mae o'n barod i fynd o amgylch y byd. Yep. Reit, so dyma ni, dyma lle mae'r Halen i gyd yn dod ac yn i'r loris mynd efo i ffwrdd i, wel, Waitrose, Sainsbury's, Co-op, gymaint o cwmnïau da ni yn gweithio yn agos efo i gwerthu'r Halen. So ie, dyma lle mae pob dim yn dod cyn i fo mynd allan. Da chi'n bod man, dydych? O, yndan.
Ond achos mae'r brand ei hun fatha champagne, mae yna protection arni, wel, mae rhaid i pob pacad sydd yn defnyddio halan, dweud Halen Môn arni, i wneud yn siŵr, da chi'n gwybod na'r stwff iawn ydi o'n da. Beth am i ni fynd i flasu chydig o Halen Môn, ie? Lovely. Reit ta, dwi am flasu halen cyffredin, table salt gyntaf. Ie. Dech chi bach mwy am hwnna thai? Reit, so mae'r halen cyffredin mae o, wel, do ddim yn blasu neis. Mae yna 95% o sodium chloride ynddi. Ie. A wedyn, be maen nhw'n galw'r anti-caking agents. So, di ddim yn halan neis, di ddim yn halan dda iddo chi, ond mae o dda iawn ar eich chips yna. Nawr. Wel, fy nain ni yn rhoi halan yn ei lle, a nath hi fyw i fod yn 101 hanner. O, mi'n hala. Felly? Mae halan yn. Lle mae'n wirionedd yna, dwi'n gwybod. Reit ta, beth am i fi drio fo? Iawn gry, mae'n iawn. Mae'n iawn. Mae yna flas... Na, mae'n iawn. y gry. Na, mae'n iawn. Ie? Mae chi bach o ddŵr. Reit, y nesa yn y canol, yr Halen Môn ei hun. So mae yna flas, wel mae yna flas gry arni, ond mae yna flas fel ysach i ddi. Ddim hwnna neis. Yndi. Y peth da efo Halen Môr ei hun, wel, sy'n rhaid i chdi ddefnyddio llawer ohoni, achos mae o mor gry, wel, less is more, fel maen nhw dweud. So, hwn di'r Halen Môn efo spices organic. Blasu fath adolyg. Da chi gribo math o beth ydych? O, da. Dwi'n licio hwnna. Ffefryn mi di hwnna. Dwi am licio hwnna. Lovely. Mynd efo pob dim. Pethau fatha bara brith, bisgedi, neu wya, cig, ia, pob dim. Sa rai mi ddewis, hwnna di fy ffefryn ni. Wel, dwi wedi cael bora diddorol iawn yma yng nghanolfan Halen Môn a di dysgu dipyn am ei halen nhw a wedi prynu hwn o'i siop nhw a do, mi nes i dalu amdano fo. Byddwch chi be, pam naddwch chi yma un diwrnod i chi gael dysgu chdi bach mwy am Halen Môn?